maka Nabi Muhammad terus berdiri, selimut ditanggalkan. Kemudian Nabi memberi peringatan, kum fa'anzir, berdiri, beri peringatan. Maka Nabi pun memberi peringatan. Terlebih dahulu yang dikumpulkan asyirah, keluarga dikumpulkan. Maka Nabi beramal. Amal Nabi adalah berdakwah. Wa'anzir, dan berilah peringatan ashiratakal aqrabin, kaum kerabatmu yang terdekat. Ini surah Asy-Syu'ara ayat 214. Kemudian ayat berikutnya, waqfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin. Nah, apabila ada yang telah beriman, maka kamu mesti rendahkan diri, wahai Muhammad, kepada orang-orang yang telah beriman. Ini amal yang diperintahkan kepada Nabi untuk dikerjakan. Maka Nabi pun memberi peringatan kepada kaum kerabat, kemudian merendahkan diri di hadapan yang telah beriman. Karena ada yang awal-awal dahulu memeluk Islam, seperti Abu Bakar umpamanya, seperti istri baginda Khadijah, Ali, dan yang lain sebagainya. Maka Rasulullah merendahkan diri, tidak menyombongkan diri. Amal. Fa'in asauka, dan apabila kaum kerabat itu tidak mau menerima peringatanmu, berpaling daripadamu, fakul, maka katakan kepada mereka, inni bari'um mimma ta'malun, aku ini berlepas diri dari apa-apa yang kamu kerjakan, wahai kaum kerabatku. Nah, selepas memberi peringatan, maka Allah pun memerintahkan kepada Rasulullah, wa tawakkal, maka bertawakallah, serahkan urusan amal, yaitu berdakwah, memberi peringatan kepada kaum itu kepada Allah. Nah, Allah pula yang menerima amal tersebut untuk diuruskan pada berikutnya adalah yang Maha Perkasa, Al Aziz. Bertawakallah kepada Allah yang Maha Perkasa, Ar-Rahim, yang Maha Penyayang. Kalau yang Maha Perkasa yang akan menguruskan urusan apa yang tak selesai, maka jangan uruskan lagi urusan itu. Sudah selesai, kemudian masih juga memikirkannya. Tidak, sudah serahkan sajalah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umpamanya seperti sekarang ini kita umpamanya di dalam membangun satu lembaga pendidikan umpamanya, maka kita beramal bangun lembaga pendidikan. Dari fisiknya umpamanya, bangunannya dah selesai bangunannya, apalagi cari guru baik, kemudian dapatkan murid, kemudian cara mengajar, kemudian materi, isi dari pelajaran-pelajaran kita perhatikan, kita update terbaru hendaknya. Nah, insyaAllah apabila kita berusaha, kita serahkanlah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita di baru semester kedua, kita diamanah sekarang ini untuk memimpin satu institut, namanya Institut Sains Al-Quran. Ini perguruan tinggi yang baru. Nah, kita coba menjalankannya. Sekarang muridnya 44 orang saja, tapi semua beasiswa. Kemudian kita sediakan tempatnya, asramanya, makan minumnya, semua keperluannya. Tapi kita minta belajar sungguh-sungguh. Satu semester 5 juz Al-Quran. Nah, nanti 6 semester selesai 30 juz Al-Quran. Alhamdulillah baru semester yang kedua sudah ada yang hafaz 11 juz Al-Quran. Subhanallah. Perkuliahan tetap berjalan seperti mana perguruan tinggi lain melaksanakannya, kita pun melaksanakannya juga. Ujian. Saya 2 perguruan tinggi yang saya masuki. Satu, Universiti Islam Negeri Sultan Syarif Qasim di Riau. Saya mengajar di sana. Saya juga memimpin Institut Sains Al-Quran. Apa yang kita ajar di sini, kita ajar juga di sini. Di sini boleh jawab, di sini pun juga boleh jawab. Tapi di sini lebih baik lagi karena ada hafazan Al-Quran. Kemudian kita masukkan perkuliahan yang berkaitan dengan entrepreneur, usaha. Nah, sekarang usaha yang sedang kita galakkan ini adalah bertanam pokok kurma. Sehingga nanti kita akan ubah pokok sawit ini dengan pokok kurma. Minggu lepas saya pergi Thailand. Di Thailand itu sudah 10 tahun berturut-turut memetik buah kurma.
boleh rupanya berbuah di negeri kita ini. Dan mereka mengkaji ini sudah lama, 18 tahun namanya. Boleh berbuah ini pada peringkat cucu kurma. Pada peringkat anak masih belum boleh berbuah, ada buah kecil-kecil. Kemudian selepas itu kalau dimakan pahit. Pada peringkat cucu berjaya, membuat kurma ini boleh berbuah besar manis. Satu batang pokok kurma itu boleh mencapai berat buahnya itu 320 kg. 320 kg. Dan alhamdulillah kita dapat pula bekerja sama dengan syarikat ini. Namanya syarikat Kolak. Nah, ini dia ada stiker Kolak. Nah, ini pemiliknya yang lekat kat sini ini. Kerana kita ini ditunjuk sebagai ejen tunggal untuk mengimport benih kurma ini ke Indonesia. Jadi siapa-siapa di Indonesia yang nak beli benih kurma itu mesti melalui kita. Alhamdulillah. Ini usaha amal. Bolehkah kita merubah pokok sawit ini dengan pokok kurma? InsyaAllah, mudah-mudahan. Karena 1 kg kurma itu boleh 50 rial 1 kg. Yang sederhana saja. Kalau 1 kg sawit 30 sen. 30 sen saja sekarang 1 kg sawit. Kalau makan 3 biji kurma, 3 butir kurma makan, sama dengan nutrisi ya, khasiatnya 1 pinggan nasi, tambah lauk, tambah buah, tambah segelas susu. 3 butir kurma, 3 butir sawit, makanlah butir sawit itu. Tapi kita tanam juga sawit, kerana kita tak pernah terfikir Allah telah menyebut di dalam Al-Quran ada pohon yang terbaik, yang diberkahi, syajaratin tayyibah. Imam Ibn Katsir menyebutkan pohon yang diberkahi itu adalah syajaratun nakhl, yaitu pokok kurma. Tapi kita tak terfikir, kerana selalu kita berpendapat ini pokok ini hanya berbuah di padang pasir. Mana kan berbuah di tempat kita ini? Padahal ketika kita berpendapat seperti itu bertentangan dengan kata berkah. Kalau disebut pohon itu pohon yang diberkahi, bermakna dimanapun ditanam pohon itu dia akan berkah, dia akan berbuah. Kalau tak berbuah, bermakna dia bertentangan dengan makna berkah. Hanya saja mengapa tak berbuah? Kerana kita tidak berusaha, tidak beramal. Ini 18 tahun beramal. Selepas 18 tahun meneliti, minggu lepas kita pergi sana, dihamburkannya ilmunya. 2 hari penuh kita belajar macam mana bertanam kurma, dari pagi sampai petang. 2 hari. Alhamdulillah kita boleh tahu sekarang ini macam mana nak tanam kurma. Kalau ditanya macam mana Ustaz, yakin 95% insyaAllah kita boleh menanam ini dan berbuah insyaAllah. Mudah-mudahan. Ini kita akan coba. Kita dapatkan benih, sekarang kita tanam, sudah naik dia sekarang. Selepas kita beramal ini, tajuk kita berserah diri kepada Allah. Berserah diri. Jangan sekarang sedang tumbuh, ini boleh berbuah ke? Jangan, itu namanya tak berserah diri. Beramal saja. Selepas beramal, serahkanlah urusan amal itu kepada Allah. Itu tanda kejayaan di dalam beramal. Berbuahkan nanti atau tidak, itu urusan lain. Urusan sekarang ini beramal. Di sini sains Al-Quran. Ada lagi satu lagi sains yang sedang kita kelola sekarang ini di perguruan tinggi ini. Ini jadi unit usaha kita, entrepreneur, yaitu menggemukkan kambing beri-beri. Kambing beri-beri. Karena para nabi dan rasul pengembala beri-beri. Rupanya ada sekarang ini peneliti telah meneliti selama 7 tahun lamanya mengahwinkan kambing beri-beri ini, dan dapat satu jenis kambing baru, kambing beri-beri yang apabila digemukkan boleh mencapai berat 200 kg. 200 kg. Boleh lihat di internet, di Google, cari domba waringin. Domba waringin. Domba itu kambing beri-beri, ada bulunya.
Waringin itu nama si bapak yang menemukan jenis ini. Saya sudah berjumpa dengan bapak Waringin ini, orang Batak Islam, Waringin Sitopul namanya. Orang Medan, Setabat, di negeri Setabat, Medan, 1,5 jam daripada kota Medan. Kami pergi sana, kami jumpa macam mana dia boleh menemukan satu spesies domba baru berbeza dengan domba yang lain selepas 7 tahun meneliti, dan boleh beratnya mencapai 200 kg. Kerbau saja 150 semua. Ini 200 kg. Hebat ini. Aman. Buat sajalah aman. Setahun, 2 tahun, 7 tahun, 18 tahun. Urusannya serahkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Buat lembaga perguruan tinggi, buat saja. Mahat tahfiz, buat saja. Kemudian serahkan urusan itu kepada Allah. Berjaya dalam beramal. Kemudian ayat yang terakhir, penutup kuliah subuh, yaitu surah Yusuf ayat yang ke-67. Nabi Yakub alaihi salam memerintahkan anaknya supaya beramal. Amalnya adalah mencari Nabi Yusuf. Terdengar Nabi Yusuf itu ada di satu negeri, maka Nabi Yakub memerintahkan anaknya, wahai anakku, pergi cari Yusuf, masuk ke negeri itu, tapi jangan masuk melalui satu pintu, masuk melalui banyak pintu. Itu namanya beramal. Kemudian beramal, masuk melalui banyak pintu, berusaha sekuat tenaga. Nanti berjaya tidak, serahkanlah kepada Allah, berserah diri kepada Allah selepas beramal. Allah berfirman, wa qala ya bani, dan Nabi Yakub berkata, wahai anak-anakku, la tadkhulu min babin wahid, jangan kamu masuk melalui satu pintu. Wadkhulu min abwabin mutafarriqah, masuklah kamu melalui pintu yang berlainan. Jadi jangan satu pintu, banyak pintu. Wa ma ughni ankum minallahi min syai', aku tak boleh nak memberikan bantuan kepadamu, kerana yang memberikan bantuan pada hakikatnya adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka bergantunglah sepenuhnya kepada Allah, berserah diri selepas beramal kepada Allah. Inil hukmu illa lillah, sesungguhnya keputusan itu adalah milik Allah Subhanahu wa ta'ala. Ujung ayat, alaihi tawakkaltu, kepadanya lah aku berserah diri. Maka Nabi Yakub pun berserah diri. Dapat ke tidak Nabi Yusuf itu? Itu bukan urusan Nabi Yakub, bukan urusan anak-anak yang mencari, tetapi itu adalah urusan Allah. Yang penting kita beramal. Alaihi tawakkaltu, kepadanya aku berserah diri. Wa alaihi falyatawakkalul mutawakkilun, maka kepada Allah lah semestinya orang-orang yang bertawakal itu bertawakal dengan sepenuh hati. Jadi dari 6 ayat ini dapatlah kesimpulan bahwasanya amal apabila dihubungkan dengan berserah diri akan berjaya kita dalam beramal apabila selepas beramal kita berserah diri kepada Allah. Jadi tajuk-tajuk kita ini, iman penentu diterima amal, yakin penentu kualiti amal, istiqamah penentu hebat amal, sungguh-sungguh penentu kesempurnaan amal, berserah diri penentu keberhasilan amal. Dengan demikian, alhamdulillah selesailah sudah pertemuan kita pada kali ini. Mudah-mudahan ada manfaatnya insyaallah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Kita akan buka tanya jawab, karena selepas ini kami akan terus pergi ke airport dan akan kembali ke tanah air. Doakan mudah-mudahan selamat sampai ke tujuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.